Je croyais avoir appris la patience. 3 siècles à observer les humains devraient suffire pour comprendre qu'ils ne sont jamais exactement ce qu'ils semblent être. Pourtant, même après tant d'années immobiles à regarder le monde passer, je me suis trompé. Et pas seulement un peu, je me suis trompé profondément. C'était au début du printemps. Il y a longtemps assez pour que ceux qui s'en souviennent soient aujourd'hui devenus poussière. La neige venait de quitter la terre, laissant derrière elle une boue épaisse et une odeur de renouveau. Mes feuilles n'étaient pas encore revenues, et le vent passait librement entre mes branches nues. Un homme est arrivé. Je l'ai vu avant même qu'il entre dans la clairière. Ses pas étaient lourds, son regard fuyant. Il marchait comme quelqu'un qui n'avait pas sa place. Je n'ai pas aimé sa présence. Oui, je sais, cela peut sembler étrange pour un arbre qui prétend observer sans juger, mais les arbres ressentent aussi des impressions, des intuitions, des vibrations invisibles, et cet homme me semblait sombre. Il s'est installé contre mon tronc sans demander, sans regarder autour de lui, comme s'il n'avait aucun respect pour le lieu. Il a sorti une bouteille. Il a bu, longtemps. Je pensais alors, voilà encore un humain venu fuir quelque chose, venu déposer sa colère dans un endroit qui ne lui appartient pas. Je l'ai jugé, silencieusement, sans appel. Les jours suivants, il est revenu. Toujours seul, toujours fatigué. Parfois il parlait tout haut. Pas à moi, à lui-même. Je comprenais peu ses mots, mais j'entendais la dureté dans sa voix. Je me disais qu'il était dangereux, que les humains dangereux finissent toujours par abîmer ce qu'ils touchent. Un soir, il a frappé mon tronc du poing. La douleur a traversé mon bois comme une onde. Je me suis figé intérieurement. Oui, j'étais certain, cet homme n'était pas bon. Il est resté plusieurs semaines, puis il a disparu. Je me suis senti soulagé. La clairière est redevenue calme. Les oiseaux sont revenus plus près de moi. Le vent semblait plus léger. Je pensais avoir eu raison. Mais le temps aime contredire les certitudes. Un matin d'été, un groupe d'enfants est venu. Ils couraient, riaient, s'arrêtaient, repartaient. Parmi eux, une petite fille s'est approchée de moi. Elle a posé sa main contre mon écorce, exactement à l'endroit où l'homme s'asseyait autrefois. « Papa disait que cet arbre était magique », a-t-elle dit. Je me suis souvenu. Elle parlait de lui. Un adulte est arrivé derrière elle, un autre homme. Il parlait doucement avec une femme. Il racontait une histoire que je ne connaissais pas. L'homme que j'avais jugé avait perdu sa famille. Pas par violence, par maladie. Il venait ici pour ne pas boire ailleurs, pour ne pas devenir quelqu'un de dangereux. Il venait ici pour survivre, pour tenir. Et ce soir-là où il avait frappé mon tronc, ce n'était pas de la colère, c'était du désespoir. Il ne frappait pas le monde, il frappait sa propre douleur. Je suis resté silencieux longtemps, je n'avais pas compris. Je n'avais pas voulu comprendre, j'avais vu une ombre, sans chercher la lumière derrière. Les enfants sont revenus souvent, ils ont joué autour de moi. La petite fille racontait parfois des histoires que son père lui avait dites, des histoires d'un arbre qui écoute. Je ne sais pas s'il parlait de moi, mais j'aime croire que oui. Un jour, elle a déposé un petit ruban sur une branche basse. « Pour que tu saches qu'on est revenu », a-t-elle murmuré. J'ai compris alors. L'homme n'était pas venu pour abîmer. Il était venu pour ne pas abîmer les autres. Je m'étais trompé. Et cette erreur m'a appris quelque chose que même 3 siècles n'avaient pas réussi à m'enseigner complètement. Les humains portent des tempêtes invisibles. Ce que nous percevons comme dureté peut être une lutte silencieuse pour rester debout. Depuis ce jour, je regarde différemment. Je ne juge plus les pas lourds, ni les regards fuyants. Je me rappelle que même un arbre peut confondre la fatigue avec la méchanceté. Le ruban est resté longtemps accroché à ma branche. Le vent l'a effiloché. La pluie l'a délavé, mais je ne l'ai jamais oublié. Je parle au vent, je raconte ce que j'ai vu, sans savoir qui écoute. Si tu veux continuer à entendre mes erreurs, mes souvenirs et les histoires que le temps m'a confiées, abonne-toi et reste encore un peu avec moi.